Madame Jean-Pierre Lacroix. Et c'est vrai, en plus, hein, Maurice, excusez-moi, mais c'est Madame Jean-Pierre Lacroix. Coucou, bonjour, bonjour. Bonjour. Au revoir. Ça permet de vous filmer là. Surtout, surtout à ces couples là, parce qu'ils vont rentrer là. Oui, d'accord. ມືເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ມືມາໄດ້ນີ້ Voilà. ມັນມີ ສະເໝີຕາມມັນແລ້ວນະ ມັນມີຕົວເນີບ ເນີບທີ່ມັນເປັນສັງກະຕົວເນີບຕ່າງຫາກ ຈະໃສ່ໃນເກົ້າໄມ້ ມັນບໍ່ຮອດນີ້ ເກົ້າໃຫຍ່ນີ້ຫວາ ເອົາເຫຼັກນີ້ ເອົາຕົວນີ້ ມັນບໍ່ຮອດແລ້ວກໍຟັງຈອດ ເຂົາກິນແລ້ວກໍໄປຂີ່ ຊິແມ່ນ 80 ແຫຼະ ແຕ່ອັນນັ້ນ ລ້ຽວ ຈ້າ ຈ້າ ທີ່ວ່າໃສ່ນີ້ໄປກ່ອນ ແລ້ວດຽວເຊັນຈັ່ງຊິອັນນັ້ນ ໂອ້ຍ Ça servira pour demain, je pense que ça sera peut-être mieux, parce que là. ໃສ່ແໜ້ນໂພດ ເຂົ້າມັນຢ້ານມັນນານສຸກ ເຂົ້າຕົວນີ້ມັນນານສຸກເນາະ ໃສ່ຕົວນີ້ສຸກ ເກືອບ 10 ປີໄດ້ເຫັນ ເຂົ້າແທ້ອາວານີ້ມັນເລີຍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້ On commence à faire les lieux maintenant. ອັນໄປເຊົາ ອັນໄປຕຽມໂອເຕັນໄວ້ແລ້ວ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍກ່ອນພຸ້ນນະ. ໂອ້ ສອງຫ້ອງ ຄົນເຫຼືອອີກ ຄົນສາມຄົນ ສອງຫ້ອງ ຄົບ. Mario, tu viens jouer ? Le caméraman là. ງອກໜ້າງາມໆເດີ ກົມຊາ ຮັບໜຶ້ງເຂົ້າດຽວ ຍັງບໍ່ເຄີຍໜຶ້ງຈັກເທື່ອ ມາເຂົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກມາແບບໃດ. 5 kilos de riz à faire. ພວກຜູ້ດາຫາງນີ້ກໍໄດ້ນະ ມີຜູ້ໄປຊ່ອຍກັນຢູ່ເດ້ ແຕ່ງແລ້ວ ໄດ້ຍິນແລ້ວບອກເລ່ນເດ້ ໂອ້ຍ ລາວຊິໄປຊິມຕິ ໄອ້ເອີລະ Ça commence. ເຈົ້າເອົາໄປລາວຊິມມັນກໍແຊບຫັ້ນແຫຼະ. C'est tombé à Maurice. ໝົດສູ່ເຫດ ໝູ່ຫ້ອງຮຽນດຽວກັນບໍ່ເພາະບັກເປຍ ເຂົາວ່າອີກ ຫຼາຍຄົນເດ້ ມີ ເອົາເດ້ ເຂົ້າໄປ. Attends, attends. ຂາດເຜັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂາດເຜັດໜ້ອຍ. Ah, ils veulent mettre la voiture dedans. Autrement, le maximum qu'on peut faire, c'est combien ? C'est la dimension que je t'avais amenée. D'accord, c'est le maximum, là ? Ouais. Sinon, bah si, elle peut faire beaucoup plus grand, mais seulement, bah, il faut. ກໍບອກວ່າເມຍມື້ນີ້ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນເອີ້ນກິນ ເມດມາ ເມດມາຄຸມໃຫ້ກູກິນ ກູກໍບໍ່ຢາກດອກ ແຕ່ວ່າ ເລັກຢາກສົມວ່າຊິບໍ່ອື່ນລົງດອກ ວ່າມັນຄຸມໂພດ ວ່າຊັ້ນວ່າ. Allez, go. ຂ້ອຍຊິເຈຍລະໄນໃຫ້ຟັງ ອັນນີ້ເວົ້າບໍ່ພາດນີ້ເລີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ລາວຈະເວົ້າດ້ວຍຄວາມລາວໄດ້ຈັກໜ່ອຍນະ ບາດເດີ ຂ້ອຍເວົ້າແຕ່ຄວາມຝຣັ່ງໜ່ອຍ ໃຫ້ເຈົ້າເວົ້າ. ບໍ່ ເຈົ້າເວົ້າເບິດຫັ້ນລະ ຂ້ອຍຊິໄປເວົ້າເອງດອກ. ຂ້ອຍຊິໄປເວົ້າເອງດອກ ອັນນັ້ນນະ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງເອີ້ນຂ້ອຍ ຂ້ອຍຢາກໄປແລ້ວ ຂ້ອຍ. ກະປູກ້ອນກໍຕ້ອງຊິໄດ້ໃຫ້ກັນເລື່ອງນີ້ນະ ປູກ້ອນ ກ້ອນຫານ້ຳນະ ໃຫ້ລາວອີກຈັກ 200 ແລ້ວ ບໍ່ໜ້ອຍ ຍັງຢາກໜ້ອຍ. Cuisinière. Moi, je suis chef cuisinière. Ah, pardon. Ouais. Tout ce qui est bon, c'est moi qui prépare. Tout ce qui n'est pas bon, c'est Rodolphe. Très gentil de votre part. Il faut pas oublier filmer quand elle mange. Elle, c'est professionnel, goûter. ຂາຍອອກມາແຕ່ມັນຍຳເລີ່ມຢູ່ ຢູ່ແຊບແຕ່ວ່າ Je suis la princesse de ເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງຂອງເຮົາທີ່ວ່າ ຍາລຸງໃຫຍ່ລຸງເກໄດ້ທອດໄວ້ໃຫ້ ເຮັດເປັນກໍເພື່ອລູກເພື່ອຫຼານ ເພື່ອໃຫ້ຮັກແພງລຶ້ງໜ້າລຶ້ງຕາກັນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ຜູ້ບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວກໍສົ່ງຂ່າວມາ ຜູ້ໄດ້ມາແລ້ວກໍດີ. ກໍຢູ່ພີ້ກໍທັງໝົດພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເຮົາຢູ່ກວາດາລູເປກໍຮັບຕ້ອນພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ມາຢູ່ ໃນລຳດັບໜຶ່ງຕໍ່ໄປກໍບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນ ຂໍໃຫ້ມອບໃຫ້ຍັງ ປະເສີມຕໍ່ເລື່ອງລາຍລະອຽດຂອງ Bonjour, chers parents, oncles, tantes, neveux, nièces, cousins, cousines, enfants et petits-enfants, chers amis et invités. C'est vraiment un grand plaisir pour moi de constater que vous avez répondu spontanément et massivement à l'invitation de notre neuvième fête familiale de 1999, correspondant à l'ère bouddhique 2542. Notre fête aujourd'hui marque pour la première fois à Grenoble notre rencontre familiale dont le but principal est de créer une occasion, une fois par an, pour permettre à nos parents proches de se rencontrer et de mieux se connaître d'une part, et d'autre part, de pouvoir resserrer nos liens de parenté dont beaucoup d'entre nous ignorent encore l'origine. Nous développerons par la suite les différentes branches de notre grand arbre généalogique après la cérémonie de Bassi. C'est aussi avec une profonde émotion que nous célébrons aujourd'hui cette fête de réunion de famille, en ayant une pensée très forte pour notre patriarche, oncle Outé, qui nous a quittés au mois d'août de l'année passée, 1998, 3 mois après la huitième fête familiale à Paris. Notre oncle Outé nous a quittés en nous léguant cette longue tradition. Il a su nous montrer ô combien est importante cette réunion de famille pour mieux nous connaître et d'établir notre lien de parenté plus solide et durable. Devant cette belle organisation de fête, nous tenons à exprimer notre remerciement à tous nos parents et amis qui ont contribué beaucoup d'efforts, aussi bien financiers que matériels. Nos remerciements s'adressent particulièrement aux familles de Nouk et Mi, Tchazal, qui ont su réserver cette magnifique salle de fête à Diers. Et à toutes les familles et à tous les parents qui ont préparé avec amour leurs spécialités de cuisine pour partager ce magnifique repas ensemble. En espérant que cette fête de réunion de famille continue à se renouveler toujours plus brillamment et avec succès, nous vous présentons nos vœux des meilleurs, bonheur, santé, longévité et prospérité. Et après la cérémonie, on va vous faire une présentation de tout le monde. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ແລະ ທ່ານຜູ້ມີກຽດທັງຫຼາຍ, ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກດີໃຈເປັນພິເສດ ຊຶ່ງໄດ້ຮັບກຽດຈາກວົງຕະກຸນຄຳມະວົງສາ ໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ຄຳວົງສາ ມາເປັນເຖົ້າ ຄຳວົງສາ ຄຳວົງສາ ເນາະ ຄຳວົງສາ ຄຳວົງສາ ໃຫ້ມາເປັນເຖົ້າເປັນແກ່ ເພື່ອສືບສວນໃຫ້ຄອບຄົວ ໃນໂອກາດປີໃໝ່ເຊິ່ງຜ່ານມາເມື່ອກີ້ນີ້. ສະນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງຂໍຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນຜູ້ຕາງໜ້າ ຫຼື ຜູ້ຈັດການພິທີພົບປະສັງສັນກັນ ຊຶ່ງສືບທອດມາຈາກທ່ານ ອຸເຕ ຄຳວົງສາ ໄດ້ເຮັດມາຫຼາຍປີແລ້ວ, ປີນີ້ກໍເປັນປີທີ 9. ອັນນີ້ລູກຫຼານຄຳວົງສານີ້ບໍ່ລະຮີດໃຫ້ໝອງ, ບໍ່ລະຄອງໃຫ້ເສົ້າ. ຄືວ່າຟ້າໃໝ່ປີໃໝ່ມາ, ພໍ່ແມ່ເຮົາຫັ້ນຕ້ອງທຳບຸນສູ່ຂວັນ, ລູກຫຼານມາຂໍສົມບັດສົມມາພໍ່ແມ່, ພໍ່ແມ່ກໍເອົາໄປໃຫ້ພອນແກ່ລູກໃຫ້ຫຼານ. ອັນນີ້ເປັນປະເພນີທີ່ເລີດ, ໜ້ອຍຄອບຄົວເຊິ່ງເຮັດໄດ້. ສະນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ໃນຖານະມາຖືກເຊີນມາເປັນໝໍພອນ, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ເປັນໝໍພອນອາຊີບ, ໝາຍຄວາມວ່າ ຖ້າວ່າລູກຫຼານຍາດຕິພີ່ນ້ອງມີຄວາມຈຳເປັນຕ້ອງການ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຮັດ. ນານໆກໍມີຄັ້ງ, ນານໆກໍມີທີ. ຜິດພາດປະການໃດ, ຫວັງຢ່າງຍິ່ງວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ແລະ ທ່ານຜູ້ມີກຽດຄົງຈະໃຫ້ອະໄພແກ່ຂ້າພະເຈົ້າດ້ວຍ. ອັນນີ້ຈະໄດ້ເລີ່ມພິທີເນາະ. ສັກເຄ ກາເມ ຈະ ຮູເປ ກິຣິສີຕັນທະລິກເຄ ວິມາເນ ທີເປ ທະລະເທ ດາລຸວັນນະຄາເນ ເຄຫະວັດຖຸມຫິ ເຂເຕ ພູມມາ ຈາຍັນຕຸ ເທວາ ສາລະທະລະວິສະເຍ ຍັກຂະຄັນທຳພະນາຄາ ຕິດທັນຕາ ສັນຕິເກຍັງ ສາທຸໂວ ເມ ສຸນັນຕຸ. ທຳມະສາວະນະກາໂລ ອະຍັມ ບະທັນຕາ. ທຳມະສາວະນະກາໂລ ອະຍັມ ບະທັນຕາ. ທຳມະສາວະນະກາໂລ ອະຍັມ ບະທັນຕາ. ສາທຸ. ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ ຂໍອັນເຊີນເທວະດາເຈົ້າທຸກອາດທຸກອົງ ຕະຫຼອດເຖິງເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທານ ເຈົ້າອາຮັກຫຼັກເມືອງ ແລະ ນາງນາກທໍລະນີ ທັງເທິງແຕ່ພົມມະໂລກລົງມາ, ທັງລຸ່ມແຕ່ອະວິຈີຂຶ້ນມາ, ທັງຂວາງຕະຫຼອດອະນັນຕາຈັກກະວານ, ຂໍໃຫ້ມາເປັນພະຍານແກ່ຝູງຂ້າທັງຫຼາຍ ທີ່ຈະຕຸ້ມເຂົ້າຮ່ວມຂວັນ ທຳລາບາສີໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ, ໂດຍສະເພາະໃນຄອບຄົວຄຳວົງສາ ຊຶ່ງເປັນເຈົ້າພາບ. ຂໍໃຫ້ເທວະດາເຈົ້າມາເປັນພະຍານ ແລະ ອຸ້ມຊູຜູ້ຂ້າ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າມີປາກເຜັດປາກຈຳ. ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ມີກຽດທັງຫຼາຍ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ, ຊຶ່ງໂອກາດປີໃໝ່ມານີ້ ຂໍໃຫ້ທ່ານພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີຄວາມສຸກກາຍ ຄວາມສະບາຍໃຈ, ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ, ນຶກຄິດອັນໃດກໍໃຫ້ໄດ້ສົມມັກສົມປາດຖະໜາກໍຂ້າເທີນ. ຖືກມາເດີ. ສີ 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 ສີວິໄສ ມື້ນີ້ເປັນວັນມະຫາໄຊອັນລ້ຳເລີດ, ເປັນວັນປະເສີດຫຼາຍປະການ. ນ້ຳອອກບໍ່ໄຫຼລິນ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ຍາມນີ້ ພະຍາອິນລົງມາທົກເກີດ ເພາະວ່າມື້ນີ້ວັນນີ້ ພະເຈົ້າເກີດຍາມງາຍ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ຍາມນີ້ ທ້າວສົມຊາຍຂອງນ້ອງ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ພາຫຼັງວາງສີໄມ້ເອົາໄວ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າມື້ນີ້ວັນນີ້ ພະແມ່ໄຕລົງມາຕັດເຂດ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ຫຼາຍປະເທດຮວມຄວນ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ພະຍາໃຫຍ່ຍ້າຍດວງແກ້ວຍົດແສງ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ເຮົາຈະຍອມຄຳແດງຂຶ້ນຄາ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ພະຍາຫົງຫັນຟ້າຂຶ້ນສູ່ດອຍຄຳ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ພະຍາອິນນຳນາງສຸສາລາຂຶ້ນສູ່ແທ່ນແກ້ວ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ຍາມນີ້ ມື້ນີ້ແລ້ວແມ່ນຍາມດີ ເປັນວັນມະຫາໄຊມຸງຄຸນ ມະຫາຊົນໄຊອາລາທະນາບຸດຕາຂຶ້ນຄົງແທ່ນ ຄັ້ງໜຶ່ງແລ້ວ ຊ້ຳພະເລົາສອງທີ ກໍແມ່ນວ່າມື້ນີ້ວັນນີ້ ກັນຫາສາລີຂຶ້ນມາຮອດພູ ສະຖິດຢູ່ເຢັນໃຈ ເພາະວ່າແມ່ນມື້ນີ້ວັນນີ້ ມື້ນີ້ແມ່ນວັນມະຫາໄຊມຸງຄຸນ ປຸນດາດີຕົກແຕ່ງ ພວກເຮົາຈຶ່ງໄດ້ໄປເຊີນເອົາແມ່ປາກຄຳ ແລະ ແມ່ປາກຄູນ ຫຼັງແມ່ປາກຄຳ ແລະ ແມ່ປາກແກ້ວ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ແມ່ປາໝັນ ແລະ ແມ່ປາຍືນ ໃຫ້ມາແຕ່ງພາຂວັນແລ້ວຈຶ່ງຍໍມາ ມີມາລາບຸບ ຜາ ແລະດອກໄມ້ ທຽນທູບໄຕ້ໃສ່ຍອດພະຂວັນ ຂອງທັງມວນມີທຸກຢ່າງ ຂອງຕ່າງໆມີແຕ່ຢ່າງດີໆ ມີຜູ້ພັນ ແລະໝາກກີບ ເພິ່ນແຕ່ງຮີບດາວດາມາລາຮ່ວມຮອງເຮົາ ມີທັງເຂົ້າຕົ້ມກ້ວຍ ແລະໃບສີ ມີທັງໄຂ່ໜ່ວຍດີກ້ຽງປອດ ມີຕະຫຼອດຂອງສົ້ມ ແລະຂອງຫວານ ຕາມບູຮານມາໄວ້ ໝໍບອກໃຫ້ວ່າແມ່ນມັນດີ ບາດນີ້ເຖິງລຶກຍາມຍາມດີແລ້ວ ຂ້າຂໍເຊີນຂວັນພໍ່ແມ່ອ້າຍນ້ອງໝົດທຸກຄົນວ່າມາເຢີ ຂວັນເອີຍ ຂວັນໃນແລະຂວັນນອກ ຂວັນຂອກແລະຂວັນຄ້າງ ຂວັນແຖວບາງກຸນກິວ ຂວັນທ້ອງຫິວແລະຮາວນົມ ຂວັນຜົມດຳງາມສະອາດ ຂວັນປາກຕ້ານຈະລະຈາ ກໍໃຫ້ມາຊະມື້ນີ້ວັນນີ້ ຂວັນຕາໃຫ້ມາຢູ່ຕາຍີແຍ້ມ ຂວັນແກ້ມໃຫ້ມາຢູ່ແກ້ມງາມໃສ ຂວັນຫົວໃຈໃຫ້ມາຢູ່ຫົວໃຈຢ່າຫຼອດ ຂວັນປອດໃຫ້ມາຢູ່ປອດແດງໃສ ຂວັນຫົວໃຈໃຫ້ມາຢູ່ຫົວໃຈຊ້ອຍຊື່ນ ຂວັນອື່ນໆລວມທັງ 32 ຂວັນ ຂໍໃຫ້ເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າຄີງພວກທ່ານທັງຫຼາຍໃນມື້ນີ້ຖອນ ວ່າມາເຢີ ຂວັນເອີຍ ຄັນຂວັນພວກເຈົ້າມາຮອດແລ້ວ ໄປທາງໃຕ້ໃຫ້ມີຜູ້ຊ່ວຍເຮືອ ໄປທາງເໜືອໃຫ້ມີຜູ້ຊ່ວຍສ້າງ ສອງຟາກຂ້າງໃຫ້ມີຜູ້ມາຊ່ວຍດອກໄມ້ ແລະເງິນຄຳ ຜູ້ບໍ່ທັນກໍໃຫ້ເອົາມາສົ່ງ. ຄັນຂວັນພວກເຈົ້າມາແລ້ວ ນອນຫຼັບໃຫ້ພວກເຈົ້າໄດ້ເງິນພັນ ນອນຝັນໃຫ້ພວກເຈົ້າໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ພວກເຈົ້າໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຄດ ໂທດຮ້າຍຢ່າມາພານ ມານຮ້າຍຢ່າມາບຽດພວກເຈົ້າເດີ. ຄັນຂວັນພວກເຈົ້າມາຮອດແລ້ວ ໃຫ້ພວກເຈົ້າມີສີເຫຼືອມສະເໝີຄຳຍ້ອມໃໝ່ໆ ໄຊຍະຕຸພະວັງ ໄຊຍະມັງ ຜູ້ຂ້າເຊີ Et maintenant, tu peux mettre la musique là aussi, maintenant. ໂຍມຊອກຂຶ້ນຕໍ່ກັນ ຕໍ່ກັນ ດຶງກັນຂຶ້ນນີ້ນະ ມານີ້ນະ ມາພໍຕໍ່ແຂນເອົາກັນ ບັດນີ້ໃຫ້ ໝາກກ້ວຍເດີ ມາໃສ່ເພິ່ນນີ້ ໝາກກ້ວຍ ເອົາເຂົ້າໃສ່ ໝາກກ້ວຍໃສ່ແດ່ ເອົາບັດເພດກັນນີ້ນະ ເອົາບັດເດີ ມາເບິ່ງນີ້ ນີ້ນະ ເອົາຫຍັງໃສ່ ໄຂ່ນີ້ກໍໄດ້ ເອົາບັດນີ້ມັນໝາກກ້ວຍເດີ ມັນຫຼາຍໂພດ ໝາກກ້ວຍໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ຫຼາຍເລື່ອງ. ມັນແປກເລີຍເດ້ວ່າ ທຳມະດານີ້ຊະ ເພາະວ່າທີ່ຮ້ານຊິເວົ້າກັບຮ້ານຂ້າງໆຫັ້ນນະ ລາວອັນໄປຢູ່ເມືອງລາວ ລາວອັນ ເອົາມາຍົກເອົາ ຍົກເອົາ ຍົກເອົາ ເອົາມືດຽວ ຍົກໄປຊິຈະ ໝາກກ້ວຍເດ້ ໝາກກ້ວຍເດ້. ບໍ່ ບໍ່ເອົາດອກ ເອົາໄວ້ນີ້ນະ ເຊົາຢາກແລ້ວ ເຊົາຢາກແລ້ວ. ໂອ້ ຂອບໃຈ ໃຈດີ. ຍົກໄວ້ ຍົກໄວ້ ຍົກໄວ້ນີ້ນະ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຄົງຍືນໄປເລື້ອຍໆເດີ ຢ່າສູ່ເຈັບສູ່ໄຂ້ ຢ່າສູ່ເຈັບສູ່ໂຊຫຍັງ. ໂອ້ຍ ເອົາໄວ້ເດີ ແລງຈະມາແບ່ງ. ເອົາອີກກະມັດຊະກ່ອນ. ເອົາມັດໃຫ້ດີບັດນີ້ນະ. ມາ ໂອ້ ຂະໜາດນະ ມາ ເອົາ ມັດໃຫ້ດີ ເອົາຄົນໃດນຳມາ. ໂອ້ ມາ ມັດເອົາລູກຫຼານນີ້ມາ. ເອົາ Hein ? Pas de problème de santé, le chien sent plus. Allez, tata, surtout bonne santé, hein, et mesdames, c'est Bien sûr. ມານີ້ໄວ້. ມາຖ່າຍກັບແມ່ບ້ານເຮົາກ່ອນ. Allez, viens. Essayez de voyage. Attends, il faut que tu tiennes le coup. Non, non, c'est l'autre. Allez, fais comme ça, Julien. Voilà, voilà. ໃໝ່ນີ້ ແຕ່ງຕົວສວຍ C'est comme ça. C'est bien, papa, tu tiens ça. C'est comme ພໍ່ເຖົ້າ ໃຫ້ຕໍ່ນີ້ໄປກໍໃຫ້ຍືນຍົງໄປຊິໄປຕະຫຼອດ ຄອບຄົວມີແຕ່ອຸດົມສົມບູນ ມັ່ງມີເປັນດີຂຶ້ນໝົດເດີ ຢ່າສູ່ໃຫ້ທຸກໃຫ້ຍາກ ຫາອັນໃດກໍໃຫ້ເກີດໃຫ້ເກີດໝົດສູ່ອັນສູ່ຢ່າງ ພາຍໃນຄອບໃນຄົວ ກໍຢ່າສູ່ຜິດສູ່ຖຽງກັນ ອັນຜົວເມຍນີ້ ກູມຶງຢ່າໄດ້ວ່າ ມີແຕ່ຂ້ອຍ ຂ້ອຍແລະເຈົ້າຂອງເຂົາ ໂຕທີ່ຫວັງເດີ ຊິຮ້າຍຊິຖຽງ ຊິຂ້າຊິຕີມາ ຢ່າສູ່ ອົດໃຈໄວ້ເລື້ອຍໆ ເຈົ້າໃຈເຢັນໆ ເປັນພໍ່ຜູ້ພໍ່ຄົນໃນເຮືອນໃນຊານລະ ອັນໃດທີ່ເຮົາເຄີຍຄິດເຄີຍ ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນເຄີຍໃຈຮ້າຍໃຈໂຫດ ມັນກໍເອົາຜິດເສຍໄປໝົດ ບັດນີ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານ ໄດ້ເມຍກໍເມຍຜູ້ປະເສີດ ຫາດູຫາກິນ ຫາໝັ່ນຫາຊອກເຫັດຊອກຂອນ ບໍ່ ເຮົາຫາບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວ ຕາຍ ປີ້ນແຜ່ນດິນມາອີກກໍບໍ່ພໍ້ໄດ້ແນວນີ້ ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍໃຈດີທີ່ສຸດ ກໍຊິເອົາສ່ຳນີ້ລະ ກໍບໍ່ມີອັນຊິແລ້ວ ເພາະສະນັ້ນເຈົ້າໃຫ້ເຈົ້າ ມັນແມ່ນເຈົ້າບໍ່ມັກບໍ່ ເຈົ້າໃຫ້ ເຈົ້າບໍ່ມັກຫວາ? Allez les enfants. Non, tu mets comme ça, voilà. Hop, tu tournes comme ça. Tu le mets comme ça, tu le lèves, non, lève comme ça. Voilà, comme ça tu le tiens. Allez, Evelyne. Evelyne, viens là d'abord. Ça, Christian. Viens là. Viens, Evelyne. Voilà. C'est pour avoir un nom. Viens, Evelyne, viens la porter là. Voilà, comme ça. Voilà, comme ça, t'as quand même un nom. ສ່ວນນີ້ ຂອງສ່ວນນີ້ ແຕ່ລູກໄພ້ໃໝ່ເດີ ລູກໄພ້ ລູກໄພ້ໃໝ່. Bonne santé. Pas de soucis avec tes enfants. ເອົາໄວ້ສັກແດ່ໂດຍ ເອົາ ຈັບ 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 ຈັບກັນນີ້ນະ ຈັບໄວ້ ເຮົານີ້ຍົກຂຶ້ນມານີ້ນະ ເອົາ ໄປເອົາມາດ້ວຍ. ມັດແມ່ປ້າກ່ອນ ຮັບໄປເລີຍເດີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນເຮືອນ ຢູ່ດີໝັ້ນຂວັນໄດ້ສະພາບເຕົ້າໃຫ້ຮັກນັ້ນ. ມັນຄ່ອຍ ໃຫ້ເມຍດຽວ ບໍ່ໃຫ້ເມຍແພງ ໃຫ້ແພງເອົາຄຳເມຍຄູນ ໃຫ້ຮັກກັນຄືດັ່ງເຊືອກເງືອ ໃຫ້ຜົວກັນ. ໄອ້ນົກຢາກໄດ້ຈັກລູກອີກ ໄອ້ນົກຈັບໄດ້ບັກກ້ວຍ ມີໜ່ວຍດຽວອີກ. ເອົາໄປສົ່ງແມ່ນະ ເອົາໄປສົ່ງ ກິນບັກກ້ວຍມັນກໍ ກັດເບື້ອງໜຶ່ງ ເມຍກັດເບື້ອງໜຶ່ງນະ. ໃສ່ຊະມັນຄົນລະໜ່ວຍບໍ່? C'est l'occasion de la rencontre de famille, la neuvième rencontre de notre famille Khamvongsa, hein. Moi, en tant que ton cousin de Strasbourg, hein, je te noue cette cordelette que tu portes bien, avec une bonne santé, prospérité, longue vie, que tu grandis si vite, obéis à tes parents, faut pas faire des bêtises à la maison, on pleure pas le soir, hein, on mange bien comme ça, d'accord ? Voilà. Oui, ça c'est maman. Ah, tu veux que nouer avec maman aussi ? Alors. Voilà, voilà. Vous pouvez l'attacher aussi à votre fille, hein. Attacher à la, vous pouvez déjà attacher déjà. ເບິ່ງບັນດານ ປົກປັກຮັກສາຫຼານ ໃຫ້ຫຼານມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ຂໍຢ່າໃຫ້ອົກ ຂໍຢ່າໃຫ້ຂາດ ຂໍຢ່າໃຫ້ເຂີນ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຫຼືອັນໃດ ທຳແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງຄວາມປະສົງເດີ. ໃນນີ້ກໍມີຍາພໍ່ທ່ານຜູ້ ກໍຄືເປັນວ່າມັນເປັນພາບໃໝ່ປີໃໝ່ຂອງໄທລາວເຮົາ ວ່າຊັ້ນເຖາະ ປີ້ງກາຍມາແລ້ວກໍ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນໄລຍະໜຶ່ງຄືເກົ່າ ວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າເຮົາ ການພົບພໍ້ສັງສັນມັນກໍຕ້ອງໄດ້ຊອກມື້ຊອກຍາມ ຈັ່ງຊິໄດ້ມາພົບກັນ. ເພາະສະນັ້ນ ໃນພາບໃໝ່ປີໃໝ່ນີ້ ພວກລູກຫຼານນີ້ຂໍ ຕອນເລີ່ມແລກກໍຂໍວ່າບໍ່ໄດ້ນັ່ງເວົ້າວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າທຳມະດາລະບຽບຢູ່ນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ພາກັນຄຸກເຂົ່າ ຂໍອະນຸຍາດບາດດຽວ. ອັນນີ້ກໍພາກັນຢືນຄືກັບຝຣັ່ງນີ້ລະ ຮັບຊາບຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ ແຕ່ວ່າຂໍຍ້ອມມືນົບໃສ່ຜູ້ໃດກໍໄດ້ເດີ ໃນທີ່ເຮົາເປັນຄົນຮັກສານີ້ ຄືຖືວ່າອັນທີ່ວ່າເຮົາເຮັດຜິດເຮັດພາດໃດໃນປີເກົ່າມາຫຼັງ ໄປບໍ່ຊ່າງງານວຽກງານ ຫຼືວ່າເວົ້າຄວາມຫຼົງຄວາມໄຫຼ ບອກຄວາມເພີດຄວາມເປື້ອນອັນໃດ ຂໍໃຫ້ອະໂຫສິໃຫ້ພວກລູກພວກຫຼານນີ້ ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ເສີມຄຳວົງສາ ທີລະຄານີ ໂລກລະເອປີເລ ລູກຜູ້ຊາ ພີ່ນ້ອງເອ ຕົງຕົງເອ ຕົງຕົງບ້ານນະ ເອ toute la famille qui fait l'organisation. On vous souhaite vraiment que vous avez le courage de le faire. Et nous, en tant que, même qu'on habite loin, hein, on est quand même là. Alors, c'est là le jeu de nous, hein. Alors, à cette occasion, alors on demande, disons que le pardon de ce qu'on a fait, ce qui est pas bien. ລູກຫຼານໄດ້ສ້າງຄວາມສາມັກຄີຖືກຕ້ອງປອງດອງມາຈົນເປັນຮອບທີເກົ້ານີ້ ເຫັນວ່າຄອບຄົວຄຳວົງສາ ຊຶ່ງຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເວົ້າແຕ່ກ່ອນ ອາດຫຼາຍຄົນຊິບໍ່ໄດ້ຍິນດີ. ມື້ນີ້ເມື່ອເວົ້າໃສ່ກະຈາຍສຽງຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງຂໍລືມຄືນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂໍຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນຄອບຄົວຄຳວົງສາ ເປັນຕົ້ນ ອ້າຍບັດກັບອ້າຍຄຳເສີມ ຜູ້ເປັນອ້າຍເປັນພີ່ ໄດ້ຊັກຊວນອວນພີ່ນ້ອງລູກຫຼານມາສ້າງສາຄວາມສາມັກຄີຕາມຮີດເກົ່າຄອງຫຼັງ. ອັນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ຖິ້ມຮີດເກົ່າ ບໍ່ຖິ້ມຮີດເກົ່າຄອງຫຼັງ. ສະນັ້ນນີ້ ຂໍໃຫ້ລູກຫຼານຈຶ່ງສືບຕໍ່ໄປຈັ່ງຊີ້ ມັນຈະມີປະໂຫຍດທີ່ສຸດ. ໜ້ອຍຄອບຄົວ ຫຼືວ່າໜ້ອຍຄົນ ຊຶ່ງສາມາດຈະຈັດໄດ້ຈັ່ງຊີ້. ເຮົາຈັດໄດ້ໜ້ອຍກໍດີ ຈັດໄດ້ຫຼາຍກໍດີ ແຕ່ເປັນປະເພນີຂອງເຮົາ. ສະນັ້ນລູກຫຼານມາເວົ້າມື້ກີ້ນີ້ວ່າ ຄັນຜ່ານມາໃນອະດີດຕະການ ເດີນບໍ່ຊ່າງຍ່າງກະຕ່າກາຍໜ້າ ໄດ້ຖິ້ມກະຊ້າກາຍຫຼັງ ຫຼືວ່າເຍາະເຍີະເຖິງ ເທິງໆ ເຮັດໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຖົ້າແກ່ຕົກສະທ້ານຢ້ານກົວ ພາໃຫ້ແຕະຕ້ອງແນວຄິດອັນບໍ່ຈົບບໍ່ດີຫັ້ນ ລູກຫຼານໄດ້ມາຂໍນຳພວກຂ້າພະເຈົ້າ. ຄົນເຮົານີ້ມັນກໍຕ້ອງມີພາດມີພັ້ງ ຕາມທຳມະດາເພິ່ນວ່າສັກສີ່ຕີນຍັງຮູ້ຄືກັນກັບອັນນັ້ນເຮົານີ້ ໃນຕົວນັ້ນເຊີນເດີ. C'est super bon. ຍຸກມັນສະໄໝ Merci tout à l'heure est ma propre nièce. Sa fille est ici, pas petite fille, pardon. Son fils est mon fils aîné. Ah, son père, pardon. Son père est mon fils aîné. Voilà, c'est ma belle-fille. Là, c'est le deuxième enfant de mon fils. C'est la femme de l'oncle Sam. Voilà, attends, ta parapluie et ton imperméable. C'est bien pour l'été. Voilà. Bon, maintenant, j'invite la bande des... D'abord, présentez-vous, qui vous êtes, les fils des enfants de qui ? Là-bas, toi, alors. Alors, je suis Jonathan, je suis le fils de Mi. Et la maman ? Et ma mère, c'est Evelyne. Voilà. C'est l'aîné. Moi, je m'appelle Adit, je suis le fils fils de Tavin et de Nang. Moi, c'est Tom et je suis le fils de Net. Moi, c'est Nina, je suis la fille de Soumet et de Anne-Marie. Qui, moi ? Bah, moi, je suis le fils de celui qui est là-bas avec sa cravate rouge, là. Bah, je sais pas, moi, je l'appelle papa, alors bon, vous l'appelez comme vous voulez, hein. Vous êtes prêts ? Au début, il y a un. Un, c'est beaucoup, c'est presque rien. C'est tout seul, c'est tout triste, mais c'est de là que tout existe. Un jour, un plus un font deux. Un matin, on se réveille amoureux. On se dit que le ciel est bleu, mais qu'à deux, c'est triste de devenir vieux. Alors, on est trois, on est quatre, cinq ou six. Quatre, cinq, six deviennent sept, huit, neuf. Il y a des mamies, il y a des papis, il y a des enfants, des petits-enfants. La famille grandit tout le temps, elle n'est jamais assez grande. Faut dire qu'on y est bien dans une famille. Faut dire qu'il y fait chaud dans une famille. Faut dire, faut plus rien dire, faut écouter, faut aimer. Faut comprendre, aider, consoler, se serrer les coudes quand ça va pas, rigoler quand tout est bien, mais malgré tout, il ne faut pas oublier que quelque part, un attend que tu lui tendes la main. Avec nos grands-parents qui sont issus de ça, de cette famille, et chaque grand-parent en produit encore, je peux dire, 10. C'était beaucoup. Donc je peux laisser à tonton Sam. Grand-père, c'est Thit Boudi, et la grand-mère, c'est Nang Dam Li de Ban Bataille. Ses grands-parents ont donné naissance à 10 enfants, dont l'aîné est Tian Som Si, donc mon père. Le second, c'est un garçon, Thit Tian Thi. Après, le troisième, c'est aussi un garçon, Thit Thap Kham Vong Sa. Le quatrième, c'est aussi un garçon, Thit Phong Kham Vong Sa. Le cinquième, c'est une femme, c'est Nang Bun Mi Kham Vong Sa. Le sixième, c'est aussi un garçon, Thit Dam Li Kham Vong Sa. Le septième, c'est Nang Kham Met Kham Vong Sa. Et la huitième, c'est Nang Kham Sen Kham Vong Sa. Donc au total, sur les huit personnes, il y a cinq garçons et trois filles. Alors, sur les cinq garçons, il y a, dont l'aîné, c'est mon père, donc qui s'appelle Tian Som Si. C'est pour être Tian, ça veut dire qu'il faut que, avant de se marier, il faut qu'il se fasse bonze à 5 années consécutives, plus 2 années pour être Tian. Les quatre autres aussi, ils ont gardé aussi la même tradition. Avant de se marier, il faut qu'ils se fassent bonze pendant 5 ans pour être tous Thit. Donc, là, pour mon père, donc, là, il s'est marié deux fois. Donc, là, la première, il a, avec Nang Kham Bao, c'est une femme d'origine de Wat In Peng, là, qui a donné naissance à quatre enfants. L'aîné, c'est Nang Tai Kham Vong Sa. C'est la maman de Som Sanouk Tia San et Mi Tia San, qui se trouve ici présent, ouais. La famille Tia San, ouais. La famille de Tia San. Donc, Som Sanouk, c'est donc à droite, et si ça, Tia San. Alors, on fait venir un peu leur élu. Attends, attendez, ne bougez pas, là. L'élu de Som Sanouk qui vient ici, à Tia San. Alors, je vais vous présenter donc la nouvelle élue de Som Sanouk, Tia San. Il y a Nakalin. ນິກ ນັກລົບ ນັກຄະລິນ. Petit de la famille, et l'occasion pour présenter aussi la famille de Evelyne, Marcel. Marcel ici présent, là. Et son épouse, Anne-Frédine. Ils sont sortis, là. Voilà. ຕ້ອງເຮັດອິດສະຫຼະ ແມ່ນລູກຊາຍຂອງນາງພອນເພັດກັບທ້າວສົມຊາຍ ລະແມ່ນອາຍຸ 23 21 22 ປີ ໝົດທຸກຄົນລະ. ຜູ້ໃດມີລູກຊາຍກໍຈອງໄວ້. ຄັນຜູ້ໃດມີລູກແຕ່ຫຼານສາວໃຫ້ຈື່ໜ້າຈຳຕາເອົາກັນໄວ້ລະ. On applaudit très fort. ແທ້ໆວ່າຈະເປັນໄປຕ້ອງ ສີຕະນະ ທີ່ວ່າຢູ່ປາຣີ ຢູ່ປາຣີ ທີ່ວ່າທີ່ພະຂັນຕົ້ນ ສຸທຳມະວົງ ຮູ້ແຕ່ວ່ານາງນ້ອຍຊື່ແທ້ໆ ຮອດບໍ່ຮູ້ຈັກຊະ ນາງນ້ອຍຊື່ແທ້ ປັກຊົວເສືອນ້ອຍ ມີລູກນຳກັນສາມຄົນ ນຳກັນທັງສາມຄົນ ວ່າສາມຊາຍ ບໍ່ຈັກແມ່ຍິງ ບໍ່ມີ ໄອ້ຕົ້ນບໍ່ມີ ໄອ້ຕົ້ນບໍ່ມີ ລູກສາວຊາຍສາມຄົນ. Obligé de parler en français parce que la petite, elle est, oui, c'est vrai, moi je parle en laotien, mais c'est pas, comprend pas tout ça. Je m'excuse, je vais parler. Donc, alors, Arahan, c'est le fils numéro 4 de Lapoun Kavongsa, qui habite actuellement en Australie, à Canberra, ouais. Alors, sa nouvelle élue qui s'appelle Jackie, qu'on applaudisse très fort. Qui est venue avec Lucas, Jackie, ouais, qui a le même âge que Marine, la petite fille de Arahan, qui ont 5 ans actuellement, ouais, tous les deux, 6 ans. Et Duan, il a 12 ans, 13 ans. ສາວຄົນໜຶ່ງ ແລະ ລູກຊາຍສອງຄົນ. ປັດຈຸບັນນີ້ຕັ້ງຫຼັກຖານຢູ່ເມືອງແຊງມາກສະແລງ. ນາງຄຳດອກໄມ້ນີ້ແມ່ນລູກສາວຄົນທຳອິດຂອງທ່ານຜູ້ແທນອີ ບຸດຕາພານິດ ບຸດຕາພານິດ ເຊີນຂຶ້ນມານັ່ງໃຫ້ລູກຫຼານເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາ. Voilà, qui, Lucienne et Kamnomai habitent actuellement à Saint-Marcellin et qui travaillent à Grenoble. Voilà, qu'on applaudisse très fort. Avant, François s'est marié avec Isabelle Noviacek. Ouais. Elles sont mariées depuis combien de temps maintenant encore ? 11 ans. Donc, leur fille est née, elles n'ont qu'une seule fille qui s'appelle Marion, la ravissante petite fille qui se trouve là, là. Et actuellement, Chantawan et Isabelle habitent à Paris. Chantawan est donc prothésiste dentaire. Si on a besoin, hein. Si on a besoin, on va... Attends, par contre, j'ai aussi une représentante de la belle famille qui s'appelle Lom, Lom et Agambi. Alors, vous voyez, donc, une fois par an, si on a l'occasion de se voir, c'est une très bonne occasion de se connaître. Alors, je connais même pas leur prénom et leur nom, et puis, retenez déjà leur physionomie, c'est notre cousin, notre neveu. Ils habitent tout près de Genève. Et, enfin, pas très loin de Genève. Et Soukassem travaille ici dans la région de Lyon, pardon, pas Grenoble. Voilà, une famille complète, papi, mamie, tonton, tout le monde, hein. Hein ? Ah. J'ai eu l'impression que le temps était passé très, très vite et cette année, il y a quand même vraiment quelqu'un qui nous manque, c'est l'oncle Té. Et cette année, quand on faisait le voyage, ce matin, je repensais à l'année dernière comme si c'était presque hier, mais en fait, il y a déjà une année qui s'est écoulée. Et on a cette pensée toute la journée pour l'oncle Té. Voilà, c'est surtout ça. Et puis, je veux quand même que la fête soit joyeuse. D'ailleurs, lui, il a voulu, l'année dernière, il sentait très bien que C'était la dernière fête à laquelle il pouvait pas vraiment participer, à laquelle il a assisté, mais il nous avait demandé à tous de prolonger cette tradition. Et je trouve, cette année, je suis particulièrement heureuse qu'on puisse le faire. Qui avait voulu donc accueillir mon neveu Orhan quand il arrive en France à l'âge de 14 ans. Il avait grandi donc avec la famille Antoine et Mylène, qui a accueilli très chaleureusement, qui a élevé dans de bonnes éducations. Et on garde toujours une pensée très forte pour eux. À chaque fois qu'on doit faire quelque chose, on les invite, c'est parce que c'est notre famille. On applaudit très fort Antoine et Mylène. Et le dernier à 22. Ah, non. L'aîné à 33, le deuxième à 25. Voilà, comme le temps passe, l'aîné a 33 ans et puis le dernier a 27 ans. Leur âge, donc, ils sont à peu près, c'est des jeunes de notre âge, quoi. Il a 20 ans passé. ມີຄົນທີ່ກໍມີຄອບມີຄົວແລ້ວ ແຕ່ວ່າເມຍຫັ້ນຢູ່ ມາບໍ່ໄດ້ ຢູ່ປາຣີ ແລ້ວກໍມີລູກສາວສອງ ລູກສາວຄົນໜຶ່ງ ລູກຊາຍຄົນ ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍດີໃຈຫຼາຍ ດົນໆເຫັນກັນເທື່ອໜຶ່ງ ຄືກັນເວົ້າວ່າຫວ່າງແກ້ວຫວ່າງແລ້ວນີ້ແຫຼະ. ຄັນເຮົາບໍ່ຮັກບໍ່ແພງກັນອີ່ຫຼີ ກໍແປວ່າບໍ່ຮອດບໍ່ເຖິງກັນ. ແຕ່ວ່າຮັກແພງອີ່ຫຼີຢູ່ ແລ້ວບໍ່ໄປຫາໝູ່ຈັກເທື່ອ ອັນນັ້ນກໍສົມມຸດວ່າບໍ່ຮັກບໍ່ແພງກັນ. ອັນນີ້ເຫັນວ່າທຳມະດາມັນຕ້ອງໄປຮອດມາເຖິງ ນີ້ເຂົາເຂົ້າມາຮອດເຖິງກັນ ນີ້ມັນກັນຢູ່ກັນປີ ຄົນໜຶ່ງມານຳ ແລ້ວກໍລູກຊາຍຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ປາຣີມານຳບໍ່ໄດ້. ລູກສາວຊື່ວ່ານາງທີນາ ນີນາ voilà, c'est ça. Qui a donc actuellement 17 ans, ouais, qui danse très bien. L'année prochaine, elle nous avait promis que si tu m'avais dit cette année, moi, je serais venu avec mon costume et je vous ferais voir combien je saurais danser. Voilà, donc, Son et Joël se sont mariés depuis une dizaine d'années et ont trois enfants. 83, ouais. Et Son et Joël habitent actuellement à Uriage. Et Joël est ingénieur informatique et puis Son est donc, travaille à Open Majestic. Et qui a donc participé à la préparation d'une spécialité pour ce que vous avez goûté à midi là. Donc, tous de travailler là, qui arrivent à cette nuit à 2 heures du matin là. ລູກເອົາເພງມາແລ້ວ ເອົາລະ ໄອ້ປົງມາ ພຽງຄອບຄົວກັບຈ່າສານນີ້ແມ່ນພີ່ນ້ອງດຽວກັນແມ່ນບໍ່? ທ່ານທີ່ເວົ້າແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ອັນ ອ້າຍໝີຂຶ້ນມາສະເໜີເບິ່ງດູຄອບຄົວນະ ຄອບຄົວອ້າຍໝີ ອ້າຍນົກຂຶ້ນມາສະເໜີຄອບຄົວດີ ອ້າຍນົກ ຄອບຄົວທາງພໍ່ຕົວນີ້ ຄອບຄົວທາງກົດຈ່າສານ ຄອບຄົວໄທບ້ານ. ເປັນເພື່ອຜູກສຳພັນລະຫວ່າງທາງສັນນິກອນ ທາງອັນນາ ກັນລະຍາ ເປັນພີ່ນ້ອງທີ່ໃກ້ຊິດກັນ. ສະນັ້ນວ່າເພິ່ນເປັນ ໃຫ້ໂອກາດ ໃຫ້ກຽດທີ່ສຸດທີ່ວ່າໄດ້ມາເປັນໝໍພອນນັ້ນ ເປັນເຖົ້າເປັນແກ່ຄອບຄົວໄທເຮົາ. Alors, accompagné de monsieur Souvanny et ແມ່ປ້າແດງ ມີນາງເຂັມພອນ fille qui est donc ເຂັມພອນ qui vient tout seul parce que son mari venait de rentrer au Laos la semaine dernière, qui a accepté avec beaucoup de satisfaction. ແມ່ນບ່ອນເກີດຂອງເມຍຂ້າພະເຈົ້າ ແລະ ກັບປ້າເຂັມທອງຫັ້ນ ເປັນເວລາ 53 ປີນີ້ແລ້ວ. ແລ້ວກໍມີລູກຫຼານຫຼາຍ ກໍບໍ່ຈຳເປັນຊິໄລ່ຂຶ້ນມາເນາະ. Je peux vous dire que je ne suis pas dans la propre famille, mais je suis gendre. ເຂີຍນະ ກໍ gendre ນະ par alliance de mariage dans la ອ້າຍຢາກບອກຈອມນ້ອງຄົນດີ Là, s'il te plaît, tu peux me rendre ma canne à pêche ? Ouais, parce que j'en ai besoin, là. Demain, je vais pêcher le poisson. Carrément. Y a rien dans le doré. Eh, il est vide, le doré, hein, faut pas le pêcher, hein. Allez, faut raconter des bêtises. Tu veux ça ? Eh, regarde. Mathias, tu veux quoi ? Mélanie, qu'est-ce que t'as gagné ? Eh, tu veux quoi, tu veux vite ? Bah, prends-le, vas-y. Allez, viens avec moi. Eh, mais ce qui est drôle, c'est pas bien. Moi, j'ai joué deux fois. J'ai cassé le Je te mets là-dedans, là, si jamais. T'as trouvé cette pochette, tu l'as gagnée ? Mon Dieu, elle est belle, hein. Ouais, bravo. Eh ben, t'as bien. Ouais, on arrive, on arrive. Regardez-moi. Coucou. Ouais. ເຂົ້າໄປ ຊິເຂົ້າໄປຈັກໜ້ອຍນີ້ ຊ້ອມກັນ ຊ້ອມກັນຈັກໜ້ອຍກ່ອນ. Attends, je vais répéter un petit peu. ໄດ້ແລ້ວບໍ່? Numéro suivant, c'est le numéro de James Bond, 007, numéro 097. Number 97, number 97. ນີ້ ຍາແມ່ເຮົາຖືກແລ້ວ ເອົາທັງຂ້າງທັງເຈ້ຍເລີຍລະ ຕ້ອງເອົາເຈ້ຍໄວ້ເດີ ບໍ່ມີເຈ້ຍບໍ່ໄດ້ເງິນນະ ບໍ່ໄດ້ຂອງຂວັນນະ. Number ຕໍ່ໄປ number 045 numéro 45. Le numéro suivant, c'est le numéro 078. 97. Number 97. C'est quoi ça ? On a gagné le premier, hein, on a gagné le premier.ບໍ່ ຕົວນີ້ມັນ Est-ce que tout le monde a cherché leur cadeau là, ou bien il manque encore quelque chose là ? 20 francs. On part pour 20 francs. Qui ça qui dit mieux ? Pour 20 francs, qui ça qui dit mieux là ? 30 francs. 20 francs le t-shirt cochon. ນາງແກ່ຍັງເສີດຍັງໃສ ອາຍຸເຈົ້າຫຼາຍກໍບໍ່ສຳຄັນ ສອງແກ້ມຍັງແດງ ໜ້າຕາເຕັງຕຶງຕັງ ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນ Mélanie, t'as bougé ?